Det war en Schuss in die Glöten. Wart awwer. Sin mer bereit? Schon, oder? Hallo, Freunde. Wie schaut denn aus? Der Spaß vergangen. Der is verpufft. Einer kommt noch. So, ja. Ich weiß ja net. Steht schon wieder wo so. Ich mein, bei so einer großen Menge, gell? Fünf Granaten hat er mal spendiert. Ein paar Raketen, gell? Der brutzelt auch wieder Saft. Au. Toll. Wo mer wissen. Zweiter hinten der Tür, gell? Da genauso. Was haben wir denn da? Da gibt's a frische Westen, gell? Ich vermute mal, da kommt noch was, oder? Den Deppen hab ich gerochen. Um Gottes Willen. Mit dem Besen. Den brauch ich net. Trifft ein bissel schlecht bei denen. Pass auf mal. Scheiße. Jetzt hat. Ich war noch nicht bereit zum Nageln. Alles umrasiert? Schaut so aus, oder? Eine Spende, gell? Da geht's ausseh. Und jetzt sind wir im Nexus-Kern. The Nexus, Corporal Kane. Watch yourself, no doubt it will be heavily guarded. Jetzt, Mann, kann's gleich kriminell werden. Pass auf. Da ist ein Haufen Munition. Mann, steht ein Mord-Bossfight da. Wo is voll? Do kant ich noch e bissje wos druggen. Kriegen mer do wos? Bei die Flinte. Geht das? Granaten hammer 20 Stück. Die Nudelmaschine is voll. Pass auf. Jetzt. Bereit für die Schandtaten. Oh Gott, ich glaub, das war ein lästiger Boss halt. Ganz ein lästiger. Ich nemm mol der drauf. Das war alles? Nicht dein Ernst? Nee, oder? Ja, pass auf, er lodt sich auf. Ja, noch. Ich komme. Pass auf, Raketen. Hat die verdrungen. Mehr Raketen. Wo is er? Ja, na, mit dem Schaden, oder? Wollt ihr zerstören? Oh, das ja. Bei dem Gesindel mag ich nix sei. Gib mir eine Ladung rum. Leute, das. Nächste Ladung. Ich mein, war ein guter Treffer. Ja, Mann, wie schaut's aus? Gibt's das? Ja, oder? Geht schon mal. Zur Abwechslung. You did it, Kane. You are now looking at a sight only the Maklurum has ever laid eyes on. Was ist mit dem Bossfight? Da gibt's noch was. Scheiße, Nachschlag. Ja, Buam, ich lauf ein paar Runden. Später mit Uhrzeit. Ich könnte, aber da geht was rum. Wieso mit dem Schutzschild da, hä? Mehr da, hä? Pass auf, das Rindvieh. Das lästige. Schau mal. So lang möglich. Du, Nero. Da war der Große da unten, gell? Is der kaputt? Okay. Pass auf, der braucht Granaten. Alter, gibt der noch nicht, gell? Das war natürlich meine letzte Granate. Rakete hab ich auch keine mehr. Lege her. Den hab ich nur. Oh, boom, da sind wir. Moment, Durchschnaufer. Weiter geht's. Scheiße, wieder hier. Kann ich nicht brauchen. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Geh doch, ha? Atomprofi. Geht die kaputt? Okay. Schau mal noch. Scheiße, du hier. Scheiße. So, der lässt mit seine Raketen. Is da noch? Der Bug bei Bossfight. Fällt mir grad noch. Ja. Ja, pass auf. Der Lästige da unten. Jetzt kommt der Brutzler. Scheiße. Ja, Leit, e bissel lästig, eh? Unten zerlegt. Schaut das aus, gell? Nach Strich und Faden. Ja, das is grad die Frage. Toll. Geht dann zurück. Mit der Dark Matter Gun haut das net hin. Hallihallo. Aha. Scheiße, wie zerstör ich den? Da war doch irgendwo en Trick dabei, gell? Aber ich kenn ihn nimmer. Ja, gib wieder her. Das ist ganz gut. Also, ja. Dann nimmt der Schaden durch. Aha, jetzt. Oder die Schnauze voll. Okay. Steuert voll. An admirable job, Corporal. Good job, buddy. Come on back in, Kane. Your work is done. The Makron's dead and the Nexus is destroyed. Not a bad bit of work, Kane. Kane did an adequate job executing my plan. Humble to the end, Strauss. Kane's actions have sent the Strogg forces into disarray. Lieutenant Voss would have been proud of you, buddy. You survived the impossible. And speaking of that, there is the small matter of the wager I have won. Yes? Yes, sir. What is it? All right, but, sir, all right. Kane just got back. Hey, what do you say we go for Yes, sir. I'll see to it. That all right with you, Kane? Kane, you have new orders.